Еңеүсегә минән миҙал. Хәйерле кис, ҡыҙҙар, малайҙар. Сәләм! Дуҫтарым, әйҙәгеҙ әле уйын уйнап алайыҡ. Һеҙ ҙә беҙгә ҡушылығыҙ, яраймы? Мин һеҙгә төрлө һүҙҙәр әйтәм. Ҡош атамаһын ишетһәгеҙ, сәпәкәй итерһегеҙ, килештекме? Эйе! Улай буғас башланыҡ. Балта. Ҡошмо ул балта? Алма. Сәс. Әтәс. Өҫтәл. Тумыртҡа. Банан. Тауыҡ. Ҡарлуғас. Афарин, дөрөҫ эшләнегеҙ. Ә мин беләм, ҡарлуғас түбән осһа, ямғыр яуа. Мин әтәстән ҡурҡмайым, ул йорт ҡошо. Тумыртҡа түккәүҙәһә хат килә. Афарин, дуҫтарым, ҡалай күпте беләһегеҙ. Ә мин кемде еңеүсе итергә лә белмәйем. Мин еңеүсе, мин еңеүсе, мин еңеүсе. Так, йәнә бер уйын уйнайбыҙ. Килегеҙ әле, ултырышығыҙ. Дуҫтарым, беҙҙең сәңгелдәк мөғжизәләргә бик бай. Төҫлө таштар менән бына ошо ҡоштарҙы матур итеп биҙәп сығырға кәрәк булыр. Кемегеҙҙеке иң матур килеп сығыр икән? Әйҙәгеҙ, башланыҡ. Әйттем бит, тумыртҡа түккәүҙәһә хат килә. Белмәгәнегеҙ юҡ инде. Әйҙәгеҙ ҡарайыҡ әле, Аҡбуҙат беҙгә кемдән хат алып килде икән? Сәләм. Сәләм. Хәлдәрегеҙ нисек? Шәп! 4 йәшлек Ғайсар исемле егеттән хат алып килдек һеҙгә. Ни өсөн, тумыртҡа ағасты соҡой икән? Үҙем әйтәм, ул бит ағастан ҡорттарҙы ашай. Ә ул ҡорттар ағастың үҙен ашайҙар. Шунан ул ауырый. Эйе, бушҡа ғына тумыртҡаны урман докторы тип йөрөтмәйҙәр шул. Әллә күпме файҙа килтерә улар урманға. Төрлө зарарлы бөжәктәрҙән ағастарҙы ҡотҡаралар. Тумыртҡаларҙың төрлөһө бар. Ҙуры, бәләкәйе, ҡараһы, сыбары, ала төҫтәгеһе. Беҙҙең урмандарҙа иң билдәлеһе ҡыҙыл кәпәсле, оҙон ҡойроҡло, ҡарға ҙурлыҡ ҡара тумыртҡа. Бер минутта тик ултырмай, һәр ваҡыт туҡылдап эшен эшләп йөрөй. Тумыртҡа ҡысҡыра беләме? Белә. Тумыртҡаларҙың тауышы әсе, көслө. Күә-күә, ҡыжҡ-ҡыжҡ тип тә ҡысҡыралар. Күә-күә, ҡыж-ҡыж. Ҡыҙыҡ итеп ҡысҡыралар бит. Һомай, ағасты соҡоғанда тумыртҡаның соҡошы ауыртмай микән? Тумыртҡаның соҡошы оҙон, бырау ише осло, таш кеүек ҡаты бит ул. Ауыртыуҙы бөтөнләй һиҙмәй. Ә инде ағасты соҡоған саҡта барлыҡҡа килгән ваҡ тапсыҡтар тын юлын ҡапламаһын өсөн уларҙың танау тишеге ҡаты, төк һымаҡ ҡауырһындар менән ҡапланған. Ағас өҫтөндәге бөжәкте нисек ашай ул? Йәбешкәк оҙон теле менән эләктереп ала. Шуныһы ҡыҙыҡ, суҡышы 5 сантиметр ғына булһа ла, тумыртҡаның теле 20 сантиметр. Охо, ошо тиклемме? Нисек ауыҙына һыя икән? Бына шулай, тумыртҡаның теле уң яҡ танау тишегенән башланып, баш һөйәген тире аҫтынан уратып килеп сыға. Ҡалай ҡыҙыҡ. Эйе, ә тағы ла ул шул тиклем шәп тиҙлектә ағасты соҡой, хатта суҡышына күҙ эйәрмәй. Шулай уҡ осло тырнаҡлы көслө аяҡтары менән ағас олоно буйлап рәхәтләнеп йөрөй ала. Йығылып төшөр ине, ҡаты ҡойроғона таяна. Бына шундай шәп ҡош ул, ҡыҙыл кәпәсле урман докторы тумыртҡа. Һау булығыҙ! Осрашҡанға тиклем. Рәхмәт, Урал Һомай. Тумыртҡа тураһында бик күп мәғлүмәт белдек. Ҡоштар беҙҙең ҡанатлы дуҫтар. Ә дуҫтарға ҡарата йылы, ипле ҡарашта булырға кәрәк. Хәҙер ҡараясаҡ йәнһүрәт тә ҡанатлы дуҫтар тураһында ҡарайбыҙмы? Эйе! Ҡара әле, сыҡрыҡ, ҡара! Ниндәй матур бейек тауҙа! Әллә барайыҡмы шунда? Хәйерле көн. Һеҙ һайыҫҡанмы? Юҡ, ҡарлуғас. Уныһы бик мөһим түгел. Тауға оя ҡорабыҙ тип килдек беҙ, ҡарлуғас. Башҡа ерҙә бер ниндәй ҙә урын ҡалмағас. Әйҙүк, әйҙүк, рәхим итегеҙ. Быйыл ҡоштар бик әҙ булды. 30-40лап урын ҡалды. Һеҙгә бында оҡшар тип ышанабыҙ. Ғәфү итегеҙ, һеҙ ҡара ҡарғамы? Юҡ, мин турғай. Уныһы бик мөһим түгел. Бындай кәмһетелеүҙәргә өйрәнмәгән минең күңел. Мин бит ҡурҡаҡ турғай түгел. Батыр турғай, матур турғай, көслө турғай. Мине һис кем еңә алмай. Беҙ ҙә ҡурҡаҡтарҙан түгел, беҙҙең һәр саҡ тыныс күңел. Һиңә шуны аңлау кәрәк, беҙ бер-беребеҙ өсөн терәк. Ниндәй ҡыҙыҡ себеш, ҡара! Бер ҙә ҡыҙыҡ түгел, һиңә оҡшап тора. Суҡышынан ҡойроғона тиклем хас һин. Әйтәм дә, бик матур күренә тим. Рөхсәт итегеҙ ҡотларға. Себештәрегеҙ үҫкәс тә өйрәтербеҙ осорға. Беҙҙең кеүек осҡан саҡта бәжәктәрҙе тоторға. Бына ошолайыраҡ осорға өйрәтербеҙ уларҙы. Ҡа! Хәбәр һөйләп маҡтанырға бигерәк шәп ҡарлуғас. Турғайы ла ҡатып ҡалған, башҡа эше булмағас. Ҡолаҡтары шиңеп бөткән ҡарлуғастың һүҙенән ә себештәргә ем килтер тип әйтеүсе юҡ үҙенә. Әллә турғай ояһынан хәбәр һатырға сыҡҡан. Бар тиҙерәк селәү килтер, балаларың асыҡ. Ҡан! Сип-сип, тыңла мине, тыңла! Китә күрмә урыныңдан! Ҡара бесәй килә бында! Ҡайғырмайым, бейек текә яр булғас. Көнө буйы туҡ та туҡ, ағастан ҡорт табып туҡ, ағасты ярған ҡортҡа иң ҙур дошман тумыртҡа. Әтәс ҡойма башында, алтын тараҡ башында тора иртүк, ҡысҡыра кикерекүк. Афарин, үҫкәндәрем! Халҡыбыҙҙың ауыҙ тел ижадында ла ҡоштарға бәйле йырҙар, әкиәттәр, бейеүҙәр бихисап күп. Арыҫлан, Йәмилә, Нәркәс, минеңсә, һеҙ барығыҙ ҙа еңеүсе. Ура! Дуҫлыҡ еңде. Эйе шул. Дуҫтарым, һәр ваҡыт шулай дуҫ, татыу, берҙәм булығыҙ. Тәбиғәтте һаҡлағыҙ, ҡош-ҡортҡа зыян итмәгеҙ. Хәҙер хушлашырға ваҡыт. Тыныс йоҡо! Тәмле төштәр, ҡыҙҙар, малайҙар. Осрашҡанға тиклем.